Allan at Kane Owen. Kane Owen yn camu fewn yn twyllo Mitch Williams. Kane Owen yn mynd, a mae'r ergyd o bell! Kane Owen! Gwefreiddiol gan gapten Pen y Bont. O hwnna'n gwyro nôl am lan, yn twyllo Ryan Neild yn y gôl. Kane Owen. Post yn agosa, Jack Evans yn codi. A Harling! Gwych gan Harling ar yr ail bel. Yn rhyddhau ergyd i guro Neild ac ymestyn mantes Pen y Bont. Kane Owen, a'r croesiad at bosib pella Snaith mewn i'r canol, mae Waite yn aros. Harley. A Snaith yn penio i'r rwyd. Wel, mae chwaraewyr Derwyddon yn dadle, ond Sam Snaith yn cael trydedd gôl Pen y Bont o'r pnawn. Cyfle arall i Ben y Bont o'r gic gornel. A mae fewn gan Snaith. Snaith yn gwyro'r bel i fewn. Yn taro to y rwyd. A Neil ddim yn gwybod dim am y peth yn y gôl i'r Derwyddon. Gôl syml, gôl hawdd, maen nhw gyd yn cyfri. Wait. Wait. Yn ergydio ac yn taro'r traws, yn trio canfod pumed gôl Pen y Bont cyn yr hanner. Kane Owen. Harling yn edrych am yr ergyd i cael ei ail e o'r pnawn a pumed Pen y Bont. Hanner amser yn agosau. Mae Pen y Bont am uh, ymestyn i mantes nhw. Hanner amser yn agosau. Mae Pen y Bont am uh, ymestyn i mantes nhw. Mae Baio yn mynd o bell, mae yna wyriad a mae'n taro y postyn. A trwch blewyn, a gallai hwnna wedi bod yn dechrau gwych i Derwyddon. Waite yn gorfod camu fewn i'r canol. Heibio i Baio, a Waite yn dal i fynd. Waite yn cyrraedd ochr y cwc cosbi heibio ac yn ergydio. Gôl wych gan James Waite. Gôl unigol yn dansio heibio. A'r ergyd yn un cywir i'r gornel. Wyriad fyna, Waite. Yn penio lawr at Snaith. Nôl at Waite! Seithfed gôl i Ben y Bont. Mae rhediad Derwyddon yn y gynghrair yn mynd i 5 gêm ar hugen heb fuddugoliaeth. Amddiffynwyr Pen y Bont yn galw am llechen lân. Fel oedd y croesiad yn ond o fewn, a dyn nhw ddim am gael un.